Deputadu Olinda Guterres hateten, problema disputa rai Naktuka entre Timor-Leste ho Indonézia ne'e, governu mak iha kompeténsia atu rezolve, la'ós Parlamentu Nasionál. Membru Parlamentu husi bankada KHUNTO, Olinda Guterres, hato'o asuntu ne'e liga ho deputada no deputadu sira husi bankada Fretilin ne'ebé kestiona kona-ba problema rai Naktuka, hodi hamosu pró-kontra iha plenária Parlamentu Nasionál segunda-feira ne'e. Tanba saida mak ekipa negosiadór be delimitasaun fronteira terrestre ne'e antes halo negosiasaun ho Indonézia ne'e la konsulta. Ida-ne'e, no ekipa ne'ebé mak hamutuk ho señór Roberto momentu ne'ebá, taka metin. Ekipa ne'ebé mak la'o hamutuk ne'e, labele halo komunikasaun, labele hasai foto, taka telefone, ida-ne'e, ne'e razaun saida? Se ita hakarak ko'alia katak ida-ne'e segredu, labele. Ha'u hakarak ko'alia ikus tan. Depois de diálogu ne'ebé señór Primeiru-Ministru halo ho komunidade Naktuka, povu Naktuka rasik ko'alia, sira sei la fó sira-nia rai. Pedasu ida-ne'e sira sei la fó. No ha'u hakarak deklara tan iha fatin ne'e, depois de diálogu ne'e la konsege hetan rezultadu. No triste tebes tanba asesór Prezidente Autoridade Asuntu Sosiál, señór Agostinho Kaya, hatete katak nia kompara fali rai Naktuka ho Design Sunan Pasar nian, katak di'ak liu fó para ita rezolve lalais. Ida-ne'e la loos. Long lagi kita direta katak la hanesan. Obrigada barak, Prezidente. Ya. Tuirmai, señór deputadu António Gabriel de Sousa. 1 minutu. Figura ida hanesan Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão ne'e atu kompromete fali ninia povu ho ninia rai, ne'ebé nia luta ba tinan 24 nia laran para depois hetan independénsia ne'e. Ne'ebé ita sira hanesan seidauk iha esperiénsias ba koko halo sira-ne'e, dala ruma ita ne'e hanesan ita lian hanesan radi aat de'it, tanba ema ladún rona kona-ba ida-ne'e, tanba prosesu negosiasaun ida entre nasaun ida ho nasaun ida ba fronteira ne'e la'ós, ne'e iha ligasaun. Se ita kontinua politiza asuntu ne'e iha Parlamentu Nasionál, ita sadar ka ita la sadar, ita mak tau fali povu Naktuka ne'e iha fali risku nia laran. Ne'e mak husu ba kolega deputadu sira-ne'e para atu kuidadu, pondera para depois konti asuntu sira-ne'e. Se governu Konstituisaun fó ita dalan para atu bele dehan Atu nia hala'o nia servisu. Ita la'ós mai foti fali rai, ne'e la'ós ita-nia konta, se governu nia konta. Husi maun ko'alia. Husi maun ko'alia, la'ós husi ha'u ko'alia. La'ós husi ha'u ko'alia. Husi maun governu mak hala'o, señór Xanana mak hala'o. La'ós ita mak kene deputadu mak hala'o fali rai. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Aderito Hugo afirma, governu seidauk bele tama ba problema marítima entre Indonézia ho Timor-Leste, tanba problema fronteira terrestre seidauk definitivu. Prinsipalmente tuir nia, fronteira terrestre ho nasaun viziñu Indonézia maka segmentu seidauk rezolvidu iha Naktuka. Nune'e hanesan Estadu ida, Parlamentu tenke hatene no rekoñese katak ida-ne'e segmentu não rezolvidu. Portantu, progresu ne'ebé daudaun ne'e iha, ne'e progresu negosiasaun nivel tékniku, ne'e mak finál iha nivel polítika, ne'ebé aprezenta ona iha ajenda, hodi ko'alia iha Jakarta, Indonézia, maibé la konsege. Tan ne'e bele mosu dezentendimentu iha nivel polítika, no bele iha deskonkordánsia iha servisu ne'ebé tékniku sira halo. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.